Хьалхара хьадис, дуьххьарлера хьадис. Ӏан Аби ХӀурайрата радияллаху Ӏанху, Абу ХӀурайратера ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, анна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама къала, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Калиматани, ши дош ду, хафифатани Ӏалал лисани, маттана дай, маттана ала дай, сакъилатани фил мизани, мизан терзан тӀехь дезий ду и шиъ, хьабибатани илар рахьман, къинхетаме волу АллахӀана дукха дезаш ду и ши дош». И ши дош хӀара шиъ ду: «Субхьаналлахи ва бихьамдихи, субхьаналлахил Ӏазим». Цуьнан маьӀна: «Субхьаналлахи, цӀена ву АллахӀ, ва бихьамдихи, хастам бу Цуьнан, субхьаналлахил Ӏазим, цӀена ву сийлахь АллахӀ». Муттафакъун Ӏалайхи. Муттафакъун Ӏалайхи бохург Бухари, Муслима и хьадис, бакъ хьадис, и хьадис достоверный хьадис хиларехь барт хилла бохург ду.